We come to this second lesson in the series of prayer. นพแติเลตมาโลคิคัดคาเลบัคารอตัดทึกผา The power of a new consecration. เทวดาเลตาลือทอซาซอตาสุกมอ We read from Judges chapter 16, ปะพาเลลิสิญกัว verse 11 to 20. อาซาโดตสิคืออาซาโบตสิเตติเลอาซาโพverse 16 verse Chapter 16, verse 11 to 20. สิญกัวสิคือชาวสิเตเลกิจิดอสิบาปราเมเสขายาเลปลีโปอาซาซอเลปราตมาบาอเลอดอยกีจบากษาลอดอยกแกทอดีปรากันยอตกาสนลอดอนอนเดลีลาฮิเนปลีโปอาซาซอดอเสขาวเลอดอสิเวดาปราเพลสตาโพโอเลนพอโคดอสชิชัวดอปากุตัวตาเนโอเลเดปูลอดอวดาเทเตกวิปลีลาซิโลดิลีตโบอาสนลอดอนอเดลีลาซิบาสชิชัวตุแค่กันนี้นมาตรอปายาดอกโตตากบลิกบลาลอนันดินเนยาเลตาเลปวากเสกานาตมีเนตเกดอเสวดานเมทาจคุสูอโบนุยบุเลถาปูนิลอดอปลาเนคานอปลาดอสิบาอปะเพลสตาโพวะเลนพอโกสอชิเอเสชิโมดอพุตินอทอดอหาทอเวโอดอนอโบดอนอปลาดอทานิลอดอสิบาอนตาตอุบายาบาดอนสิเนยาเนกเซดิเลนมาตรปายาซับลอลีเดลานกินบาสูเนเมียโอเลมนุยเลเนเนตดุเนบายาบาดอตุมาสูอดอกุนีเลอตากตวพาโคดทุเกอดอมาโกอตาตุกสิติลดอตามาซาเลอกตตาดอเลอสะดอปลญาดอสิบาดอลุตบาบายโคบาอกิดีจเมปกันสาริโพเลยัวกอเลจโมเดลปุลิลิเนลพาเมลูยโคดอยกิยบากะหาตอกุเลยาดอยกมาซาดีกเยปะกันยออโซนิลอto 18ดอนนลีลาทีเวลอสิบาเลซาดอปลญาดอเมลอตากุเนปะเพลตาโพบดูพาดูดอสิเวดาเฮตอตบลออิตเกอกิดีอเวดุเนลียาเลอซาดอปลญาลีดอปะเพลตาโพบดูพาดูเฮตอซัวโอดอเฮโซเซลาซิบุลอดอปมือde mila la kilu kodo pakone patakaro ma lu akho abo akho su abo nuibo do pomine mana ma pho lo do agia ba ha tho kwe la aw lo do siwada pa sita pho lan pho ko do so shishu phitino tho do siwada je ha tho di ta le nya tblo aso lo do ma wa asa lo do tasinya ba le yo asa tho kwe la allo ba Is that up to verse 20 there you go? yes Okay. What you see here is a picture of the church today. အခုတော့ပတိဖေးနေပတိလအမာသတော်တောက်ဖို့အတောက်မှုလို့ She's played with the world so long that she's now a slave to the world's master. နော်အဝဒတောက်ဖို့နေကြတော့ဟခုဝဲလို့ကွဲဖာကြီးတော့အဝဒတစညာလာစားလဟခုနေကဲအကစားလ We realize that there's going to have to be something happen to change the way things are. အခုတော့တလာကဲတော့တိပိုင်နေဒီတော့တကလဲလို့အစားကောနေတကဘာကဲတော့တကဘာမာစာအိုဝတ်မီမီလား We have an aggressive enemy. ဘောရပဒူဒါလအဝဒစာချွေးကတူ That enemy is spiritual. နော်ဒူဒါဝနေဘခလဆူလစာတကပါလား And that means our battle is on spiritual grounds. နော်ပတဒူနေအိုဒါလဲစာဟောကော We're going to have to come against him aggressively in the spirit. အခုတော့ဘကဘာဒီထော်ဒါအိုတစာချွေးကတူလဆူလစာတကပါလား We must see the power of God affect our communities once again. ဘကဘာတီဝဒါလဲပကရူကရပုနေကဆာယွာဆုကမဟဲမာဘဒိုဘာတီဒေါ်လဲလိုတာလား When the devil is threatened, he will rise up. ဖဲမကလီပလဲမာဟူအောဒေါ်ပလဲမာဘဒိုခါနေဝဒါကပလီဒေါ်ပကပုတ်ကိုထောဆာလား When the devil threatens you, မဆိုင်ကတော့ဖဲမကလီဟဲမာပလီနာနေ that's not showing his power. တမေလာဝဒါလောဖလာကျုကမောပါ That's him telling you, I'm afraid. နာဝဒါနေတဲဘာနာလန်အဝဒါပလီဒါခေါ်လော When he says, I'm going to kill you, အတာကတိုမေဆောထောတဲဒါရေကမစီနာနေ it's because he knows you're a threat to him. အဝဒါစင်ညာဝဒါလဲနေခဲနေနေဟဲမာဘဒိုနေဟဲမာကမဟာဂောချုပညာခေါ်ပါလော In Saudi Arabia, လက်ဆော်ဒီအာရေဗျနေ they don't allow Christians there.
ว่าแต่เมื่อบักครีโพแล้วอุปนิบา You know why? บามนุโคแหละ Because the devil knows they're a threat to him. บามนุโคแหละมุกลิสิญญาวดาบักครีโพไม่แห่นี่ก็มาหากอกวยดอกหินเนี่ยก็บ่มือหรอก He doesn't want a single Christian there. เอาว่าแต่ดอกเลยบักครีโพไปนี่นอกกะบ่ But they're there anyways. มาสักก็เลยหลอกคิดแต่โอ้ดาตาหลอดเด้ And one day they're going to take him over. ดอกเลยหลอกคิดแต่ในบักครีโพนี่ก็เปิกตาหลอ One leader of the Muslim countries, ดอกเลยก็มุสลิมค่าแล้วเก็บกาคูดกา he said, I fear the sleeping giant called the church. เทวดาอย่าปลีวดาตาอย่าปลีวดาตามุคาเลมีเคเลปกอเลตาอุพูดคันนี่เทวดา One of my friends just went to his country as a missionary. คนเราจะสกอร์กาเลวดาสู้เอาไว้อากอดีแกมิชชันนารีกาโซล The devil's in trouble. น้องมุกลีนี่บาดกอรักเค And that's why he rises up. แล้วแต่เนี่ยคนเราว่าเกเชเด But right now we see the church in the condition มาสักเรามือสัตย์นิยายบอกว่าแล้วคนนี่ก็สายตาอุพูนี่ that it's under bondage. มีตาอุพูแล้วเลือดตัดเจ้าขาพอละ That church is there in struggles. ตาอุพูนี่บาก็โนดาบาเกปลูเกชคาระ And in this message, we're going to talk about the power of a new consecration คนเราเลือดตามกระจอกเป็นเนี่ยก็ตัวเราบาคารตาลุทอภาษาสอตบลอตาสุกมอ and what is connected with that new consecration. คนเราไม่ลุทอภาษาสอตบลอเนี่ยตาเลือดแค่มาปากแค่มาเซฟกับลาเซฟกันเลยมันจำนี่แหละ What consecration really means ตาเลือดเป็นลุทอภาษาเขาไม่ย้อนนอนนี่ is the regaining of the vision. มีตาเลือดก็ทีก็ได้แค่ตัดทีละขอทีขันนี่ When Samson lost God, he lost his ability to see. นะเพื่อสอชิชูอวดากระจายว่าหาตัวกุบลอนี่เลือกที่อัตทีห้ามมากุยหรอ With Samson, it was physical, but with us, it's spiritual. ไม่สมุสอชิชูเนี่ยอัตแก่เราเล่นนอกคนนอกข้อไม่ปวดข้อนี่ตาแก่เราไปเล่นสุลตาหรอ When the presence of God begins to fade in the life of a Christian, แล้วว่าคริปโตตามุบุกษายาตาเฮอุเฮโซไม่หลบลากุยไม่ห้ามมากุยนี่ he loses his ability to see God. เอาว่าอัตเสตาบาลอากาทีกษายานับเปิดตะเลิกสุกิตากรเนี่ยห้ามมากุยหรอ When the preacher deals with the issues of the day, เพื่อปาสิเตลอกษาตักลึกท่าติดผ้าเอาว่ากระเตตากึตากโลตาเลอบาดีตาชกต่อโซ a lot of Christians say, I don't see anything wrong with that. ปาคริปโตอาเดียกาแล้วให้สินอกันนาตตราตุโลเตว่าตะไคนี่ตะก็มาว่าแต่พอมูดาดีนี่เกลี The devil has put out their eyes. เขาเรามุกลีเนี่ยว่าจารอฮิโจฮิกมอลีบทีเว They cannot see. เอาติดมันนี่กูว่าตะพลาเลยบ่ A new consecration really is to bring back spiritual vision. เขาเราบรรลุทอกษาสอดบลอนี่ที่ตอเพื่อแค่ดิโอทอเกตาทีละสุลตาตะไปหรอ It brings on a new spiritual desire. เนาะก็ดิโอทอกได้เกว่าภาษาเชิดทีว่าเนาะแต่ละสุลตาตะไปนี่แล้วแต่ละบากษายาตาตะไปเนี่ย It's sad to see people that once hungered for God เนาะพอเลิกปะทีอ๋อตะบลอนี่แล้วเนี่ยสุหูตาเกแล้วก็จ่ายว่าก็ and see them lose all of that hunger. เนาะแค่นี้เอาว่าตะสุหูตาเกแล้วว่าโอเคมาโอเคกู People that were once excited about the kingdom of บา God, คาร์ก็จะยาบ่มือนี่ปะตะไกตะบลอแล้วเนี่ยเอาว่าสุหูตาเกตื่นเต้นบาคาร์ยาบ่มือหรอ now their Bible is closed. They don't read it. They don't pray. ดอกแค่นี้อากาศที่กาลิจอชคีดาวดาป่าวดาเป็นเนี่ยแต่พาวเวแต่เคบาที่ก็พาพาเล็บบาดาตา Those people will come to hear praise and worship, เนอะกลารเนี่ยเป็นร้อนนี่พอไม่แต่พอสาวิตามตาเฮเนี่ยไว้ก็แล้วกันหน้าไว้ก็แล้วบาดาจี but they don't want to hear sound preaching and they don't want prayer. มาสักเนี่ยพอไม่แต่เลยสิพอบาดอกจะยัวแค่อีนะพอแต่ยัวหรือท่านตัดได้บาอุปยาลอกินซาเนี่ยก็หน้าจะมือวะ The appetite for the spiritual has been lost. เนาะแต่เลือบาคาโดตาลีกว่าอบีอวีเบลสุลสารปาเนี่ยตาลอมห้ามากว่านี้อ๋อลี And a new consecration will restore this appetite for spiritual ภาษาเกาหลี things. ตาลิจอภาษาซอตบลอนเนี่ยก็มีแต่ละดูทอกิเวดาตาลีกว่าอวีเชลสุลสารปาเฮเนโอกระดากิเวล Unbelievers don't go to church because they don't want to go to church. พลาดสุดนาแต่เลตาบ้านเราว่าไม่เล่าว่าจะปาเอดเลวบาคูหรอ Unbelievers don't read the Bible because they don't want to read the Bible. เนาะพลาดสุดนากษายวนเนี่ยเอาแต่พาลิจอสกีบาตาตมุภาวะซาบา There's no spiritual hunger in them. แล้วจะปาปูเนตาตาสุวิตาเซตุบา But when you come to the Christian ภาษาเกาหลีเฮติลบาครีโพ that's been born again, เอาว่าได้อุปคิสิซี that spiritual hunger can become dull if we don't feed it. เนาะประเมตดิโอบาเนี่ยเอาว่าได้อันนอสุนนอซาและอาซาวิตาเซและออตาเซคันเนี่ยอากันนาก็ลูเวอเมคลีนี่เนี่ยที่ต่อโอ้ได้แค่เนี่ยที่จะเซลว่าอัตาเนี่ยอัลลูหรอเขาเนี่ยตัดมาตบลูมาพูนมีบ่า The church looks like it does today เนาะมันชัดนิยายไปที่ตาอบคู่ที่เอาโอเวโซอีเนี่ย because it's filled with people that have no hunger for God. มีว่าได้พระโอลาปูติปาเนี่ยเพื่อเราพระลาตาสาวิตาเจตาเลิกจะยาตาโตตาโลสุลสาเลิกจะยาที่มาโคหรอ That can only be broken by a power of a new consecration. แต่ว่าเนี่ยสิพาเสวดาขับรถเลย
ตาลุทอกได้กี่สะซอตบลอตาโซตากมอคูล Every revival in history has come from those that prayed through to a new vision of คูลป Christ. ฏิว่าตามูทอกแกทอโอทอว่าดาเลือดตาจิโจเตจูตบลอนี่ไม่ได้ปะโอว่าดาตนอเอาว่าติปานี่คือบ้าตึกปาเบลลอซาดอลุทอซาดอเพนนี่ตามูทอกแกทอเฮลอกได้กี่เว When someone says they have a revival, เพปาตกาเตวดามูทอกแกทอโอเว the first thing I look for ตาขอที่ก็จะขันนี่อยู่กว่าเวดา is who was it that had that hunger for God? พระอุวดาเพลกาเลและอสุวิตาเซตาดอกสยาตาเมตาตอตาโลนี่ Who was it that began that seeking and looking for ตาละปา God? ก็สารคูตาตกาพลากเลเปปลอโชกเลนี่โอตกากาจีย And that person that prayed through and touched heaven, เนปาตกาอีคือบัตตึกบัตลาทอบามุโค the person that made a new consecration to เนปาต God กาลาวดาปาลาตาเลจิก็ลือทอกจิตามุเคเลกจะอยู่อาจีปูลอ and gave Christ the ascendancy in their life. เนแปลว่าก็ใส่ชุกรีนี่เมปาเปดาเลลอบโซดอฮิมูฮิดาเปดา The new creation is a spiritual being. เนปะเทวดาปะตอนนอเตียซอดไคนี่เมวดาตาเลสุเลสารปาไปเมปนอสะเมวดาปาเลญา He is a creative being. อาวดาเมตาเลก็สายอติลาเวดาเปเมวดาตากลาเลอะซอเลก็สายอติลาเว And a new consecration will bring things back from the carnal to the อะ spiritual. โคดาเปกติวาวดาเปเมลุดอกดากิอาซาซอนี่ตาเลอะโอเลตาพิตาญาตาเลอะเจบุเลตาพิตาญาสิปานี่เปกมาเนกยอดกะอุกเจเชกวดาเลบาคาลสุเลสารกปา It will reopen the channel for the river of living waters to เป flow. เมตาลาก็อดอกดากิตาอะโคลเลทิมูโคลดปานี่กะให้ยัวลาวดากอล It can flow without hindrance. นกยัวลาวดาตากมาติตาเคลตโอบาล We've spoke about fasting, เปกตัวดาบาคาโรตาดูตาออตาออ and tonight we'll have a lesson about น fasting. ตัดนายเนี่ยเปกจัดมาโลบาคาโรตาดูตาออตาออกิล In Isaiah chapter 58, เลยชายาชโลยชิโคเนี่ย we can see the life of God come as they fast correctly. ทิวดาเพวดาปาดูตาออเลอบากบาวเนี่ยเปทิบาวดาเลกชายัวตาชูกิเฮลอเวลอ That fasting releases the spiritual. ตาเลตาดูตาออตาออเนี่ยเอาไว้ดูออรเนวดาตาเลสุลสาเคล It breaks the hold of that flesh and that life. นกเมตาลามาสิพะดอทึกวดาตาพิตาญาเลตาอมูนนอปูลอ The entire struggle with that Christians against that old nature. มาใส่ก็ดอตาเลบคริโพอัตาอมูเนี่ยอุดตาเกปลุเกสกะเลบกวาเชเมดอลืลาลอลีปนอลอลีตาพิตาญาไค That believer must abide in Christ. อะโคดอปาลาสุเกนาเกตากันเนี่ยก็บาเมปาลาโอเลคริปู That's to abide in prayer in the Word of ก็บา God. โอเลตาทึกปาปูเลกสายักลึกท่าปู To walk in the Spirit. เลกันเลตาเลสาปูลอ Not just to reject the world, but to deny self. แต่เมเลแท้ก็เสมอดาฮอกกูมาใส่ก็ดอก็บาเสมอแวนนอกสาดาวดาเลยหรอ God never deals with that old man. He only deals with that which is born of God. เนาะก็สายันเนี่ยอาตมาสกอราเดปนอลอลีบาวดามาสกอราเดปนอลาโอเพลเลนอซอดกายหรอ As long as Samson could see God, เพซอชิชูที่ยาเซดีอาคานี่ Samson knew what his weakness was. เนาะซอชิชูสิญาตากิสาบาซาหรอ And he knew that in self there was the great potential for evil. เนาะวดาสิญาวดาเลอักปูเนี่ยโอดอตาเลอเมเอดอมาเอดาเซเนี่ยเซพัดโดญาหรอ But as he began to lose sight of God playing with the devil, มาใส่ก็ดอเพอาเวอเมบลอลีดอเมลาวดาเลเกลุกดอมุกลี then he began to be deceived. เนาะวดาบาตาลีอลอ When you hear someone say, I don't have to go to church to be right, เนาะปาตนอเตดาตลุเลยจะก็อมูจะเมนจะก็บาเลตรอที่ต่อจะก็อมูเกียก็บา that person's being blinded by the devil. ปาการเนี่ยมุกลีมาบลอเมวิลี As long as we walk with God, we can see. เนาะเปเมนเลตาดอกสายดอปทิดากเซลอ We can overcome. ประมาณนั้นตาเซลอ But as Samson played games with the enemy, มาใส่ก็ดอเพิ่มสอชิชัววดาเกลุกดอเดือดาคันนี่ he lost his eyes. อเมคลีตาทีล้อมากเว And he was taken in bondage to that enemy. เนาะปาเดือดาเจ้าเขา At this point in Samson's life, เนาะปฏิบัติวดาเพสสอชิชัวตาอมูเคนี่ at one of the points in Samson's life, brother, เนาะเลอตาอมูอัตบลอนี่ he was turned over by his own people to the enemy. อวดาอปากลุดาเวนี่เฮลาคุยสุอเดือดาซิบุลอ Samson was the champion of Israel. เนาะสอชิชัวนี่เมวดาปอิสลาโพอะแชมเปี้ยน He used to camp out in the mountains. เนาะอวดาเลตาเลิกจะดอกโคเลโอเลมิโลนี่ And he'd come down and rob the supply of the enemy. เนาะว่าเลโอเลิกจะดอกโคเลมินาคออวดาเฮดอเลฮีอวดาเดือดาตา Israel had compromised, เนาะปอิสลาโพนี่แค่นี่เอามาตันตอเลอัตานาเปิดอูบาดอ but Samson stood there alone in that battle. อวดามาสกอตาที่คือดาเดือดาโคดอแค่นี้
so shishu wada ba utgalo The church today is making agreements with the enemy. na mu chat ni nya ina ke ni dinya so sikolo awada le lota do adu da lo There's more and more compromise every day. no pakati ba wada le ta pho pu ni o do ta te te bara no mi ba alum aloi There was one preacher of the gospel in America. le ko america ni tra ka He used to preach from this Bible. awada le nya ni awat tek ja ya lu tha ni he to le so ski pu lo But now he believes ba chana ke do ke ni that Jesus is not the only way. awat me pa the ta ga ba ka sa yesu christ me tek le te bo ba He believes you can believe whatever you want. awat na wada le na na ka ja ya phele ga ni se lo Just you need someone to tell you that Jesus did die for you. na lu ba wada pa ta ga le ka te na le ka sa yesu christ si le no go That's a lie from the pit of hell. no ta le na le pa ka sa khe phele ge ni he le ko li le le da ki da lo That man played with sin so long no par ga ni awada ge lu ko ta de ba ji ti da le that now he can't see truth. ke ni awada pe pha na pha ta me ta to thi sa si le ba He can't know what the truth is anymore. no ta me ta to mi thi sa ne te si nya le ba The elders of Israel came to Samson no pati wada pa phe ne che ko to ba la ke ko na le isla bu ne he su so si sho o They said, stop causing trouble with the enemy. te wada ke ni te ba ma ko ma ke du da si phai a le ge This is always the way. o to ge o to ge ke ba nu ko le ta me le sa di ni ba u la wa se pha la lo ko ni ba ko ba mu ko ni ba ta ba ma di ba They always try to turn him over to the enemy. ko do khu kle la ge lo ke so si shu le di da si pu lo Samson didn't fear his enemy, no so si shu ne awada ta plia di da ba but he did fear his own people. ma sa ge do awa plia pa ke le lo Most of the trouble you run into in your Christian ko do life ta ko ta ke le ba kwa che me le ba ta kribota bu mu bu ni is not because you're wrong, te me le ba ta ka ma ko ba but because you're right. na me le na ta ka ta ba ko ni te be Samson's own people bound him up, no pati ba wada so si shu a pa ke le da wa ne che ka o and they took him over, delivered him to the enemy. no pa hi ka o do le che lo hi lo le di da si pu lo He wasn't afraid of that enemy. awa te plia di da ba He's afraid of his own people. awa plia ka sa pa ke le da we lo He said, you can bind me, but just promise that you won't touch me awa te da yourself. si che ka ya se ba chana ke do lo ya le si te ma si ya le si no ka sa de ge And when they delivered him into the hands of the enemy, no ti me pa le hi do le a de da si pu do he broke those bands. awa da ma tho te wa da pli che ka The enemy had been shouting, saying, he belongs to us now. no ke ne a de da ne ma ta su ku ta ku te ke ne pu da ba ti le ba chi bu li da pa ma no li de we That was the wrong thing to say. ba sa ko da de da si pa ne te da ne te ba ka The ma li Spirit of God came on him, sa ya so ske lo la lo and he broke those bands. no awa da ma tho te wa da pli pa ne He picked up the jawbone of an ass. awa hi do da ka si a kha khi ne Now that jawbone was a new jawbone. no pa ti ba ka si kha khi kha ne a ma si ka si tu da o da ka si kha khi ne a so di lo And that Old Testament law, le li so ske lo li pu ta so ne the firstborn of an ass had to be killed, no te da le a we ka si la o play a we ko du ne ba ma si we or you had to redeem it. me me ba do na ba ma ta pu ki la ko So there he picks up that jawbone from one. ke ne a wa da khu ne wa da ta bo no ka si kha khi kha hi ne we It's an ass that's been consecrated to God. no me wa da a ka si yo du le pa lu tho chu ka cha yo So he picks up a new consecration. a ko da we hi tho ka da ta lu tho la so khai And with that, he defeats the enemies of do God. la si lo o do ka si kha khi la so le pa lu tho we chu ka cha yo kha ne a wa da ma na kwa du da khe le lo Do you ever wonder why Jesus gave the command he did to the disciples? no ne chu mo blo cha no le ka cha shu kri ne ma lo a ple bo They were to go get that colt, the foal of an ass, no kam yo ne ka ba le hi ne wa da ka si kha khi a so khai la me wa da ta so ki he lo ne no one ever rode on it before. no le nya ne ka sa shu kri ma wa da ple bo ne le ko ne le ka si la du le pa do di wa sa nya cha di What's he doing? pa ba do no blo di ba ba nu ko sa ya me le He's fulfilling that law to the letter. a wa da ma pwe wa da di ta so le a kwe sa le wi kli bu lo He rode into town on that little donkey. a wa da le chu we bu le ka si yo pho du a lo He was the Redeemer. a wa me pa la pwe ki da The provisions of God are always available no ka sa ya ta ka te ka to ne le pu ko ne o ka te to sa tho bo lo when we get ourselves right with Him. no pa me ma ba ke pa ta mu do ka sa ya ne o tho le pu ko tho bo lo We can pray effectually and God will answer. no pa ta thi ka pa le a o do a ta
thứ cho đó họ đó và cái này bà ta chỉ cho này thế And after defeating that enemy, nó tuy mẹ vợ đã mà nơi quê đi đá đó he was so thirsty he thought he would die. vợ đã ta xua xa lên thì đó chúng mua cái xí lo lại đi nè And you read the strangest thing there in the Old Testament. nó lên cho kia lo liu nè ta lo cho u thôi đó Out of that jawbone nó lên cái gì cả kia pu nè flows water. thì hết rồi bên này đó The new consecration, the water comes forth. khó đó ta lưu cho xa so thì hết rồi What's happened? bao nhiêu khó lẽ It's a new consecration, and now it supplies that life. khó đó mình lên ta lưu cho xa so khó đó ta mua cái này cái này mà ta ghi ta ba con này ta lan luôn nè hết u thôi rồi The church needs a new khó consecration. đó ta ở khu nè lưu bảo đó là các bạn lưu cho cái xa so tập lo đấy vậy The spiritual eyes of the church have been blinded. khó đó lớp bắt đầu phụ bu nè xa mê khí nè lo thì ha phá gì đi thì ra bạn And the only way for that sight to be restored đó ta thì là mê khí đó cái thì đó cái ta con nè is a new consecration các bạn unto ở đó God. ta lưu cho cái ta so tập lo xuống cái sa sư bu lo You may have come to a place like that in your life. lên tàu muda nè bun pastin nè ta đã khắp lo cái từ lớp ta chơi tàu mà sa đi In this school, you come here as a believer, nó từ hen từ cái bác Triple Willie thế bạn thế mà lo đã bị but you discovered things have come in that have blinded you nó ta cái đó từ spiritually. thì đã ta ami la pu quên nè mà từ thì đã Yesu sa mê khí cái bạn đặt phá vào xuống sát pani In prayer in this school, you've been saying, God, I give myself to con you. lớp ta thứ cái bạn chơi đòn thế bà cái chơi cái sao thì lo cho tàu mua lên sư bu lo What's happening? đi đi đó ta mới nước cái You're rồi making a new consecration mới đã unto ta God. mà rồi cái ta lo đó ta lưu cho sa tập lo xuống sa u lo And out of that new consecration, lớp ta lưu cho sa tập lo đi pu nè there will come spiritual vision once đó cái again. chiếu ra ta thì lớp xuống lớp ta cái plát hoặc đa kiểu về That's why God's talking to some of you. lớp ta nào có đó cái sa được thì cái sa cái tôi ra được sư Your spiritual vision's being regained. bắp nước có lên ta thì lớp xuống lớp ta pa này cái này hết cái bò hết xe đó cái ly plát đó cái ly Maybe you were working in the ministry and you left it. mà tên lớn nhà này nằm mà ta lấy ta phải ta mà lấy cái sa cái đó nó hà đó quỷ That new consecration can restore that life. nó ta lưu cho ta sót đó này cái đứa ô đó kia ta sa chủ đó nó cái mà cái đó kia đó Samson was taken by his enemies. nó bắt chỉ bảo vậy so xíu đưa ra lệ so His eyes are blinded, nó lấy cái này amen blow away and he's being used to grind at that mill. nó qua mà thứ vậy đó lệ chegu lệ ta phá lại này The once great champion of God is now just a mockery. đó tập lo này cái cha champ cái đó cái này cái đó qua lớp qua đu thu qua lò qua thu đuôi thu pia But the scripture says mà sao cái đó lý do gì thế vậy đó his hair began to grow back. vậy đó aku chu này hết rồi cái gì đó aku chu này Sometimes we have to touch the bottom before we can come up. aku đó bla qua là ta mà ta có mà đó nó có bà lò lớp ta khi đã thì lớp ta clear này cái thôi đi bà That's why I'm not discouraged by the way that church world looks. aku đó tao phụ cái này cái nào đi lên này cái sát hàng gò bà ta I là ố đi didn't think it could get any worse than it is, nó chứ mà là đố này suy tụ là cái có lò but it might get worse. bà sẽ đâu tao phụ này bà sẽ này cái đố này đi thì sinh nhà bà I don't know what the bottom is, jadi sinh bà ta là khi đã này cái phụ chít but when it touches that bottom, bà sẽ cái đó phép bà ta là mà ta để bà đó bà ta cho lò từ là khi đã đi đó it's time to come up. đó mấy bây giờ là cái ta đó ta chơi ta lấy cái thổ quê đó When the prodigal son left that nó home, thì bảo đó phép qua phốt đa cái là hàng đó đó party cái đó he got out there working with those pigs. đó lẽ đó lấy kia này từ nó thọ cái bồ bù đó thử đi luôn này Pigs were unclean to those thọ này Israelites. lấy bây giờ phố cái này mấy ta có khó bà He looked at that food in that hog pen, đó lấy thọ cha này ta mua ở sa and he's about to eat that food of those pigs. bà bốc ở vậy đi But all of a sudden, he comes to his bây giờ cái senses. đó ta sinh nhà nó đó cái này mi để ปิดđó mức cái này sập này cái này ปิดbà sa li I don't have to be here. tức Allah tu lấy chữ phi bà I don't have to eat chứ that. bà Allah tu lấy chữ bà ở thọ cha bà He came back home, chứ cái lời hi and his father met him and restored him. đó apa thi kia đó apa này mà ở thọ cái đó phố Allah Samson's hair is growing back. nó cái này so xí xíu na cô chú hết thọ đó cái gì chứ We're seeing a revival about to take place. đó bữa đó ta mua thọ cái thọ bốc cái thọ li What gave Samson his power is what he has to go right back to. ta la hiểu đó so xí xíu ta số mà này không nhận so xí xíu cái bà kia đó kia ta la khó thị The church lost its power when it left the altar. It's got to come back to that altar. đó bữa đó ta phụ này ta số mà lo mà cái mấy là hạt ta cái đó ta li lo khô lo The devil didn't notice that his hair is growing. đó mình có li thì nhau đó bà lỡ so xí xíu cô chú hết thọ li And all of a sudden, in the darkest moment, đó phải ta chơi cái tao ta tụt là lỡ ta khi chơi cái tao này Samson stands there.
so si shu set up ni All the enemies gathered together. no a du ada ni le mu thok li mu thok li ti so ni ha pa pho sa This is how God works. ka sa ya ni amata le ta ku lo He draws the enemy out. awada ha pa pho wada du da Then he crushes it all at one time. awada ka chotti wada le ta tu la do du da ka lo ka ha ko Samson says, "Avenge me of my eyes." oh so si yo da le ya me clear ko ne ka sa ya je ke he ka da mo na ka ma he ka ki ta ki He's led and he touches those pillars. no awada a chi da ko da awada thoba awada hi a thu ti The pa strength of God comes back on him. sa ya ta wi ta ba he ni lo la pu And he pushes in that da awada place. choda te pha do si pa ni He brings it down upon the no enemy. lo pu awada le a du da khe la pha ko lo In his death, he delivered the nation. no le awada ta si pu ni ama sa ble da ko da apra ka le The greatest days of the church are ahead of the a church. ko do pe ne pe ti ba awada mu ni la lo la la do le ta phu ko ni o le a me nya pe lo The glory of the last house will be greater than the former. ywa hi ala ka po le hi le lo kit plo ni ala ka po ni ko do ni la kho ti plo ni I've seen the church under ye bondage. ti wa da ta phu ni o le ta bi ti cha kha pu I've seen all the religious games. ye ti wa da pa ta phu ni ma wa da ta lu ta la bi ku te me la ama no ko ba But I've had a glimpse of heaven. ภาษาก็จะทีว่ามุโคจะทีว่าสับลาจะกว่าสกุยจะทีว่า I've seen earnest of what God wants จะ to ที do. ว่าก็จะย้อนเนี่ยตามุมามุทอตาโพชิดูลี That power that we've sensed. นะตาโชตาก็มาเลยปะเตลากีนี่ We see a miracle here and there. นะแค่นี้ปะเตปะทีตามลาเพเจเลนี่เจ All of that is evidence of what God wants to do in His นะตาเลิก fullness. จะย้อนดูทีที่ผ่านนี่เมตาดูสิญญาปะเลิกก็จะย้อนตามุทีตาเลิกตามุทอแกทอ There นี่ will be a victorious church. นะตาโอโพลาก็มันนะตาเนี่ยก็บ้าวัวสปากเตอ There will be a bride without บา spot ง or นึกก็ wrinkle. เลิกใส่ชุกรีก่อนเนี่ยตลามุปมุเนี่ยละโอดาอาตากสอตาสกีดอสพิทวิตโออาเมซุเมกอตโอบานเนี่ยก็บ้าวัวสปากเตอ That church must come back to that โอดาตา altar. โอโพเนี่ยก็บ้าให้แกจูตาลิลอดไข่หรอ Come back to that place of ก็ prayer. บ้าให้แกตาลอดแล้วตาถึงปาลอดหรอ It's not enough to just start praying again. อ่ะก็เราจะไม่เลิกเคยบ้าถึงปาตาลิตาลาที่ We've นี่วะ got to repent over what we've done. เพราะก็บ้าปอยาลอเกสตาเลิกปะแลกมาแค่เลยหรอ Make a new ก็ consecration เรา unto บ้าลิ God. ลอเกปตาซอตบลอสุกสายาซิบุ Out of that will come deliverance, เราเลิกตามาที่เนี่ยเขาตาปูตาเพลตาสเบลกโอท and เว the river of life will เรา flow. อยู่อาทิตย์เนี่ยก็อยู่อาเราไว้หรอ It'll heal everything เรา that ก็ it มาบลาเก touches. ตาก็มีเดลาทบเอาไว้หรอ Hallelujah. ฮาเลลูยา Praise the name of สิทธิ์ทรัก Jesus. ใส่ชุกเรมีหรอ Let's stand. โอ้ปกติเสด็จ Praise God. โอ้สิทธิ์ทรักใส่อยู่ Thank you, Jesus. สิบลินาลาก็ใส่ชุกเร Praise the name of สิท Jesus. ธิ์ทรักใส่ชุกเรมีหรอ